orang yang mempertahankan sunnatullah, mempertahankan Al-Quran dan hadis, dan itu bagaikan orang yang kakobidil jamroh, orang yang memegang bara api, dicekel ki panas, tapi nek api ini dicolker, dicekel, ya api ini mati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Hadratul mukarramin, para alim, para kiai, wabil khusus ingkang kula hormati Sahibul Ma'had, Mashhad dan Pondok Pesantren Mambaul Falah, panjenenganipun Romo Kiai Haji Hasanuddin Subki, panjenengan yang terkenal Kiai Subki, Subki Taqiyuddin As-Subki. Tak ketinggalan yang kami hormati pada pimpinan kita, pimpinan dari pondok-pondok pesantren di Kota Pekalongan, pimpinan RMI Rabithah Ma'ahid Islamiyah, yang terhormat Saudara Kiai Haji Abdul Khalid Ma'rufi, anak-anakku santri baik dari Mashhad ataupun Wali Sampang, juga dari pondok-pondok yang lain yang mungkin datang, yang saya banggakan. Sebelum saya membaca kitab, saya ingin kurang banter Pak. Anak-anakku semuanya, bahwa ngaji kitab kuning ini kalau tidak diperjuangkan oleh anda-anda tamatan pondok pesantren, tidak mustahil bisa punah, bisa hilang. Apalagi sekarang ada yang namanya Kiai apa? Mbah Google ya. Saya ngaji ini lewat internet. Kajian-kajian yang ada di internet itu kalau kita telisik betul itu banyak juga pendangkalan keilmuan keagamaan. Makanya ngaji-ngaji yang punya sandaran, punya buku panduan kitab kuning ini harus benar-benar diperjuangkan, dilestarikan, dipayo-payoke. Selapak payu asli nggih. Nang ndi-ndi nek ora dipayo-payoke ora payu. Mulane insyaallah nek jenengan bisa mayoke kitab kuning, yang jelas kitab kuning ini pijakannya jelas, pengarangnya jelas. Saya yakin pengarang daripada kitab kuning itu kebanyakan para sholihin ya, para walinya Allah ya. Mulai dari bosnya Imamuna Al-Mustahid Imam Syafi'i sampai murid-muridnya ya, mujtahid ke bawahnya, mujtahid fatwa, mazhab dan seterusnya, sampai pada ulama-ulama mutaakhirin sing dongaran kitab kuning niki insyaallah sedaya niku auliya ilah, para waline Gusti
Jadi profesor doktor indallah. Makanya perlu kita lestarikan, perlu dipayok-payoki. Dan itu termasuk orang yang mempertahankan syariat Allah, agama Allah di saat banyak orang sudah meninggalkannya. Jadi santri-santri yang kayak Wali Sampang ini insya Allah termasuk kakobidil jamroh, kakobidil jamroh, bagaikan orang yang memegang bara api. Jadi orang yang ngedol ilmu salaf, nawa ke kitab kuning, memperjuangkan kitab kuning, insya Allah itu termasuk orang yang mempertahankan sunnatullah, mempertahankan Al-Quran dan hadis, dan itu bagaikan orang yang kakobidil jamroh, orang yang memegang bara api, dicekel ki panas, tapi nek api ini dijoger, dicekel, ya api ini mati. Jadi panas bohong, insya Allah ganjarannya akeh. Allahumma. Kenapa? Karena kitab kuning itu dasarnya jelas semuanya adalah dari Quran dan hadis dengan pemaknaan, dengan pendalaman yang benar. Jadi sampai ngaji kitab kuning niku sanate genah, nggih. Sanate bagi Hasanuddin nompo dari gurunya Mbah Yai wonten Kitim ya, Kitim Yati nggih. Nompo dari Mbah Dimyati. Mbah Dimyati nompo dari gurunya namanya Kiai Mahrus Ali. Pernah dengar Kiai Mahrus? Lirboyo. Mbah Mahrus dari kiainya lagi, kiainya lagi. Yang jelas beliau pernah mondok juga di Simbangkulon, pondoknya Mbah Hamir. Kemudian menerima sanad dari Mbah Abdul Karim, Mbah Manap Lirboyo, Mbah Manap dari Mbah Hasyim As'ari, Mbah Soleh Darat, mendur terus sampai Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ini, jadi kalau ngaji kitab kuning itu sanadnya jelas. Sanad itu apa? Sanad itu berandainya seorang guru ini kena. Tapi nek sampean ngaji Mbah Gogel, sanate mangke temune karo sapa Gus Nur. Temune karo Dus Nur iki mangke. Ruwet niku. Ora genah, Dus apa Gus ya? Dus. Niku malih ana napa apa ulama apa ulama apa wedi Gusti Allah ulama ya. Sapi ya ulama berat ya, ulama disembelih ya. Ya Allah, jadi siap nggih mertahanke kitab kuning nggih. Nah, iku ora nang kene to, khususe mengko nek wis wangsul ten griya jenengan mundur ten dalem niku kudu iso mayok-mayoke kitab kuning. Ya mbok istilah kitab kuning ya. Asale menen kitab kuning. Sing wedok ya ngono, sing lanang ya sami. Jadi ya utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Nek jare santri kono kae minal mahdi ilal rabi kae. Loro ilmu iki minal mahdi ilal rabi barabi liren. Luwet ya. Minal mahdi ilal lahdi. Jadi artinya tidak ada batas waktu. Maka kita bahas kelanjutannya.
estune niki senes mike sing mboten banter. Suarane kula niki mboten pados lantang niki. Kula niki nembe diparingi ganjaran sakit kula niki. Nami karena ndherekaken Ki Ma'rufi disehat-sehatke ben waras tenan Allahumma. Insyaallah nek ngaji berkah waras. Tapi suara niki urung iso kaya biyen. Nek biyen nyeneni mau fasih Pak, saiki ora iso. Ora iso fasih niki. Jadi nuwun sewu nggih, mbok menawi kirang jelas nggih pancen sanes miki pancen swarane ingkang kirang jelas. Sakniki niki Kitabu Ahkamit Thaharah. Kitabu Ahkamit Thaharah. Sik mulai kawitan pancen niki. Ridha liwat wali sabati Rasulullah wali hajatina maqasidina wa amalina wa rahibina wa lamana wa salbu salih wa ila hadratina bil musafa sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ila rajamil awliya jamil musannifin muhaddisin basirin khususan ila ruhi muallifi hadal kitab wa sahibi syarhi Allah aida lana barakatihima wa masaya umma karamatihima lahumul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi fid darin amin ya rabbal alamin ya mujibas sa'ilin. Kitabu Ahkamit Thaharah. Kitabu Ahkamit Thaharati utawi iki iku kitab nerangake pira-pira hukume sesuci. Hukume sesuci niku kathah nggih. Kitab Bayan Ahkamit Thaharah. Ya Allah. Wa alam anna al-fuqaha qaddamu al-ibadat 'ala al-mu'amalat ihtimaman bil umuri ad-diniyah dunad dunyawiyah wa qaddamu min at-thaharah li annaha miftahus shalat allati hiya ahammul ibadat walidzalika warada miftahul jannah as-shalat wa miftahus shalat at-tuhur. Jadi mu'alif ini pembukaan kitabnya dengan menerangkan tentang ibadah, ibadah, tohara, sholat dan seterusnya itu minal ibadat. Nanti berikutnya muamalat, perdagangan, kita bulu-buyu, dagang, jual beli, sewa menyewa. Kenapa yang didahulukan ibadah? Karena ibadah ini, nah, di sini dikatakan ihtimaman bil umurid diniyah, jadi yang mementingkan perkara-perkara yang berkaitan dengan diniyah, dengan agama. Agama apa? Agama dunal dunyawiyah. Mulane nek di jerok-jerokke dikembang-kembangke kira-kira mondok karo sekolah tok iki kira-kira api ndi to sampean? Mondok tok karo sekolah tok ora apik kabeh. Si api mondok nggih, si api mondok. Pak mondok iki jenengan diajari napa? Ilmu agama, diajari akhlakul karim. Nah, niku penting. Sing apik ya pinter agama, ya pinter ilmu umum sing sempurna. Contohnya kaya Pak Khalid ini secara formal niku
titele S2. Nah, S2 ki apa? MA nggih, MA S2. Di antarane MPDI. Niki Hasanuddin S3 ya. S3 baik. SD, SMP, SMA. Ini komplit. Tamatan Mbah Yai Ma'ruf niki tamatan Pondok Pesantren Lirboyo. Krana tamatan Lirboyo pinter akhirnya dipek Mbah Yai sapa? Mbah Yai Pekalongan. Mbah Yai sapa? Akram Sopan. Nanti miren Mbah Akram. Mbah Akram Sopan niku sing biasa ngaji Ihya ning Kansus Sholawat almarhum. Jadi wong Probolinggo ki wetan Batang. Batang wetane iki Probolinggo. Tapi teh Batang kira-kira sedina kira-kira. Jadi Batang, Semarang, Kediri, terus ngetan Surabaya, ngetan meneh Pasuruan, Bangil, Pasuruan, baru Probolinggo. Nek kula paham masalah kula, biar dagangnya kan Probolinggo Pak. Probolinggo, Lumajang, Jember, Banyu, ngon nyabrang karane Bali. Nah niki termasuk piyantun Probolinggo sing dipek mantu kalih Kiai Pekalo. Muga-muga sampean dipek mantu karo Mbah Yai kabeh ya. Mbok Kiai Sapur arti lah ya. Kira-kira sing ngepek mantu Kiai karo juragan pilih ndi? Juragan nggih. Milih juragan ya. Aduh. Ana milih juragan arane dunat dunyawiyah nih kene agama diseke baru dunyawiyah. Waqat jamun toharoh liana mitahu sholat. Yang didahulukan adalah tentang toharoh, tentang sesuci, karena toharoh ini termasuk kuncinya sholat. Sholat harus pakai sholat harus wudu dulu. Atau kalau wajib mandi ya mandi dulu, atau tayamum dan lain sebagainya. Nah, sholat ini termasuk ahamul ibadat yang paling penting nomor 1. Makanya ada hadis yang mengatakan miftahul jannah as-sholat, kuncinya surga adalah sholat. Wa miftahul sholat at-tahur, dan kuncinya sholat adalah harus bersesuci dulu. Mulane sesuci yang sempurna. Kanjeng Nabi dawuh napa? Asbihil wudu, sempurnakan wudunya. Jadi nek wudu sampean sing mbasuh wajah ya sing sempurna, tangan dan seterusnya. Aja kaya wudune bebek adus nggih. Iku ora sempurna. Kadang-kadang kula nek ningali wudu ten kota-kota niku mbok kupinge kebasuh. Batase wajah ki sepira kaya rumasaku sing dibasuhi kaya batu etok karo niki sik kurang. Batase minal watid ilal watid ya. Dari jendil-jendil ini sampai yang ini harus. Nah, itu diantaranya. Nanti kalau tangan sampai batasan apa minimal? Siku sing api di punjul al-hurrah al-muhajjalin ya. Nah, itu. Kita maknani dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab ahkam toharati. Wal kitabu utawi kitab lughatan ing dalam bahasane atau saking arah bahasane iku masdarun, masdar bimakna dhammi, kelawan nganggo makna ngumpulake, al-dhammi ngumpulake.
kataba yaktubu katban wa kitabatan. Masdare telu. Katban wa kitabatan. Fali kataba salah satu masdar. Ada 3 masdar. Kataba yaktubu, katban wa kitabatan. Masdarun masdar bimakna dhammi kelawan nganggo maknane ngumpulake, wal jam'i tegese ngumpulake. Jadi kitab niku secara bahasa artinya mengumpulkan. Lalu kitab ini isinya kumpulan-kumpulan ilmu ya. Wastilahan utawi kitab miturut istilah ulama. Wastilahan utawi kitab miturut istilah ulama iku ismun aran lijinsin kedua jenis minal ahkami kang saking pira-pira hukum. Minal ahkami kang saking pira-pira hukum. Amal babu anapun utawi bab, ada kitab nanti ada bab, ada fasol, ada napa khotimah, ada titimah, ada juga masail. Dalam kitab itu tambihun, farun. Nah, amal babu anapun utawi bab iku fasmun amma ka mahma ya. Amma itu gantian dari mahma yaku min syai'in wafa. Amma ka mahma yaku min syai'in wafa. Iku fasmun amal babu anapun utawi bab iku fasmun mongko aran linauin kedue warna siji mimma kang saking perkara dahola kang manjing apa ma dahola kang manjing apa ma tahta dalikal jinsi ing dalam ngisor-ngisore menggono jinis, ing dalam ngisor-ngisore menggono jinis. Jadi kitab menurut istilah ya. Jadi ya kayak ginilah dianalogikan ya, seperti sholat. Sholat ini menurut bahasa artinya apa, mas? As-sholatu bimana ad-du'a. Sholat itu secara bahasa maknanya donga. Tapi sholat menurut istilahnya ulama fikih, sholat itu apa? Ya rukuk sujud itu. Sholat itu apa? Af'alun, terus apa? Af'alun wa aqwalun mahsusatun mubtadatun bitakbir muhtatamatun bitaslim bisyara itu mahsusatin. Jadi ucapan-ucapan pekerjaan yang khusus. Ya apa khususnya? Ya rukuk sujud niku sing dimulai dengan takbir diakhiri dengan salam. Itu istilah sholat menurut istilah seperti itu. Menurut bahasa donga mulane nang sholat itu isine do Rabbi fir warham wajbur dan seterusnya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal donga. Zakat menurut bahasa artinya apa? An-nama mundamun membersih. Mulane nek pengin dunyane bersih ya harus di zakati, dikeluarkan zakat. Nek pengin tambah sugih ya ngetokke menetok. Dan ya. Jadi nek tambah sugih ra zakat, pengin larat. Akhirnya yang melarat tenan nggih, secara fisik, secara hisi ora sida sugih. Mulane pengin sugih zakate ditokne. Iki istilah meneh yatim piatun iki santunan apa? Yatim. Nah, di samping zakat ya infak untuk yatim piatu. Nah, sampeyan biasanya anak kean mboten santunan yatim piatu
Anaknya nggih. Insyaallah semua di seluruh Pekalongan bergerak. Musala nggih kula nggih sami. Alhamdulillah. Kadang-kadang sing ora yatim kok mara Pak Marfi. Umure pira le sampean le? Umure kula 15. Nah 15 nek 15 Januari Februari aja ya wis. Ora sida yatim mah nggih, pun balik. Tapi ya ora apa-apa. Kayak beri kayak gampang mong. Njaluk wae. Mun tamu itu nek ra yatim ya jatahe dudu jatah yatim. Nek jatah yatim ya ora yatim. Ora dadi. Ngerti wonten sing yatim mboten niki? Mboten nggih. Mboten enten nggih sing yatim. Pak Ki Ma'ruf iki yatim piatu. Jadi kitab menurut istilah adalah nama dari jenis hukum-hukum ya. Kitabut Thaharah, jadi kumpulan hukum-hukum yang ada dalam bersuci, banyak ya, kumpulan-kumpulan hukum. Kitabus Sholat juga sama. Kita teruskan. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau bab itu berarti di bawah kitab ya. Kitab menurunkan bab, menurunkan saiki sore bab arane napa? Faslun nggih. Kitabun, kemudian bab, kemudian faslun. Nanti ada lagi far'un. Far'un itu berarti qadhiyah tertentu ya. Yang penting. Tambihun juga ada, tambihun berarti ada qadhiyah yang penting yang perlu dicatat dalam kitab itu. Tambihun artinya apa? Peringatan. Dan nanti kitab itu ditulis akhirnya dengan khatimatun, apa? Anggit pungkasan nggih, anggit terakhir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa thaharah bifatita lughatan an-nadhafah. Wa thaharatu utawi thaharah bifatita iki hale tetep kelawan fataita lughatan ing dalem bahasane, ing dalem lughate iku an-nadhafatu makna bersih, makna bersih. At-thaharah bimakna nadhafah, at-thaharah bimakna nadhafah. Bifatito an-nadhafah minal aqdar walau tahirah kal muhat wal busaq hisyatan kanat kal anjas au manawiyah kal adnas wa yal huyub minal ikti wal hasad. Jadi toharoh menurut bahasa itu artinya bersih atau suci, suci dari kotoran-kotoran sekalipun kotoran itu suci. Jadi contohnya kayak mukhat ya apa? Kal mukhat ngerti? Umbel itu kotor tapi suci. Lagi secara bahasa berarti nek umbele meler berarti ora toharoh sama niku. Secara bahasa. Jadi sekalipun termasuk al-busaq napa? Itu niku ya suci tapi akdar itu kotor. Hisyatan au maknawiyatan, baik yang bisa diindra atau yang bersifat maknawi. Kayak najis itu yang indrawi ya. Yang indrawi bisa indrawi itu bisa dilihat oleh penglihatan, bisa dirasa, bisa diambu, itu namanya indra.
Perkara yang indrawi itu ada 5 ya, bisa dilihat atau di apa? Dirasa, dibau, terus apa lagi? Diraba. Oh ini panas, nah itu berarti indrawi. Mboten ketinggal tapi mambuna irung. Contohnya apa? Entut. Entut itu indrawi. Pokoknya sing entute telung dina urung apa? Urung tahawud ya, urung tahawud itu tejan masalah nih. Cari Habib Umar ke tuturi handayani sing ngentut guri sing ngarep diseleni. Nek krungu wong pendidikan diseneni tenan iki. Jadi saya pun fitnah sing ngentut ya. Nek ngentut timpet tenan ya ring guri ya. Ngene arepe bahayai po ngentat ngentut. Oh, itu namanya indrawi. Baik, suci ini bersifat indrawi atau maknawi. Maknawi itu contohnya al-uyub kal adnas, al-uyub cacat-cacat yang ada di badan kita, cacat yang bersifat maknawi. Apa? Minal hikti wal hasad, punya dendam, pendendam, punya rasa hasud, itu namanya tidak suci, berarti tidak bersih secara maknawi. Mulane Kanjeng Nabi dawuh napa? Innallaha nadhifun fatanazzafu fa innahu la yadkhulul jannah illa nadhifun. Fatanazzafu, maka bersihkanlah dirimu. Bersih secara apa? Secara indrawi dan secara makna. Ya, najis dihilangkan, hadas dihilangkan, termasuk bersih secara maknawi. Penyakit-penyakit hati kita perjuangkan untuk dihilangkan. Makanya ilmu tasawuf penting apa enggak? Penting apa enggak? Ilmu tentang akhlak, tentang tasawuf. Ilmu agama itu sebetulnya hanya 3. Intinya 3. 1 ilmu syariat, ya ilmu fikih. Ilmu tentang ketuhanan, ilmu tauhid, dan ilmu akhlak. Iman, Islam, ihsan. Mohon niku to. Nahwu sharaf niku termasuk aslinya bukan ilmu agama nggih. Tapi alat ilmu terus dimasukkan ilmu agama. Kenapa? Mimba bima latimul wajib ila bihi bahwa malayatimul wajib ila bihi bahwa karena sempurnanya memahami kewajiban memahami Quran dan hadis harus lewat ilmu gramatika bahasa Arab, nahwu, sharaf, usul fikih dan lain sebagainya. Ilmu alat kanggo memahami Quran hadis iku dadine wajib. Ngeten. Padahal bahasa Inggris niku ya bisa wajib bisa ora. Nek sampean uripe nang tangkil paling ya bahasa Inggris ya ora pati wajib. Mulai nang tangkil bahasa Inggrisan kemaki nggih. Tanggane wong macul bahasa Inggris. Tapi nek sampean Pak dadene mubalek nang ndi? Nang Malaysia yang harus pakai bahasa Inggris atau akan dikirimkan ke Inggris atau Amerika atau Australia, maka sekarang Anda wajib berbahasa wajib mempelajari bahasa ya, bisa wajib bisa enggak ningali situasi mawon. Bismillahirrahmanirrahim, kita teruskan. Lughatan an-nadhafatu makna bersih. Wa amasaran anapun utai toharoh menurut syariat. Syariat itu ya menurut agama, menurut fikih maksudnya. Wa amasaran
anapun utai toharoh menurut syariat iku fafiha monggo iku tetep ing dalem toharoh tafasiru utawi pira-pira tafsir, pira-pira takrif, pira-pira definisi. Tafsir bimana ta'rif, tafasiru tai pira-pira definisi atau pelanggaran kasiratun kang akeh apa tafsir. Toharoh menurut syara, menurut fikih di sini banyak takrif, banyak definisi yang ditampilkan oleh para ulama. Di antaranya minha ikut setengah saking kasiroh qauluhum utawi dawe ulama, qauluhum utawi dawe ulama fi'lu ma tustabahu bi sholat, nyatane dawuh fi'lu ma tustabahu bi sholat. Fi'lu ma utawi toharo iku nglakoni ing perkara, fi'lu ma ai huwa fi'lu ma ai hiya fi'lu ma, fi'lu ma hiya iku nglakoni ing perkara tustabahu kang diwenangake bihi kelawan ma apa sholatu sholat. Rupane man apa ai min wudu'in bayane wudu, wa hoslin lan adus, wa tayamumin lan tayamum, wa izalati najasatin lan ngilangi najis. Toharoh menurut syariat, menurut agama, menurut fikih maksudnya. Di sini banyak definisi, ya kita tampilkan satu saja. Kalau ingin banyak kamu lihat di dalam kitab Iqna atau Bajuri ada, ya banyak itu. Wa arafasah Ibnu Hajar bitaribin yasmulul wajibah fi'lu ma tatarotabu alaihi ibahatun walau min ba'dil wujuh, kata ulama. Kita bahas yang ada dalam kitab Anda. Di antaranya apa? Fi'lu ma tustabahu bihi sholat, melakukan perkara yang dibolehkan, dengan melakukan perkara itu dibolehkan untuk melakukan sholat. Jadi ngelakoni barang sing nimbulake diolehne ngelakoni sholat. Ngelakoni barang rupane apa? Ngelakoni wudu, rupane barang apa? Min wudu'in, melakukan pekerjaan wudu, di mana dengan wudu itu sholat diperbolehkan. Jadi toharoh niku isine apa? Wudu, wudu, toharoh, wudu, isine apa malih? Hoslin, adus, adus itu termasuk. Jadi bagi anak-anak perempuan yang selalu datang di setiap bulan, maka dengan datang bulan ya, setelah ingkito itu apa? Setelah mampet maka harus mandi sekalipun malam hari. Atis pokok kudu adus, mampet jam 4 ya harus mandi. Mau mandi ini jam itu bayah, atisnya nemenok, tidak boleh. Ya harus mandi jam. Nah, mandi wajib ini dengan niatan yang ada. Niatnya apa mboten? Mandi ngilangi haid niku, ada sehat. Nawaitul ghusla li rafi hadasil ashori akbari minal haidi lillahi ta'ala fardhon lillahi, biur mandi itu sing apik ngebiure napa sirah riyen nggih, terus anggota kanan, anggota kiri, baru biur-biur
Nek saya pengen singkat ya nyilem mawon pun. Orang entek banyu. Nyilem lep niat ingsun adus gajah. Niat ingsun adus atur seniku lep langsung tangi wis beres kon. Niku adus. Tapi adus gedhi nek kadang-kadang nggih kula kan nggih gadah lare-lare teng griya. Waone nggih mboten ngertos niku. Kula paringi kabar. Termasuk ada makhluk yang cok nang jaba, cok nang jero. Cok nang jaba, cok nang jero iki kudu dibasuh. Napa niku? Nek irung nang jaba terus ya. Ilat nang jaba nang jero. Bisa metu bisa nek melet kan metu ya. Bisa nang jero. Apa iku maksudnya? Nek ilat ora. Ilat ora perlu dibasuh. Sing dibasuh lambene. Tapi ana makhluk sing cok metu cok nang jero kuwi kudu dibasuh. Apa niku? Napa? Ada ngerti tenan lho. Al-masrubah. Al-masrubah napa? Mau delok mau nang kitab ya. Al-masrubah niku maknane napa nggih? Sing nang mburi niku lho. Cok ngeden barang ngeten lho. Nah. Bul. Niku berarti kudu didenke nggih. Jadi kudu dibasuh dengan cara istirha. Yajibu alaihil istirha. Apa ya? Ngeden disiram pun beres. Nah niku durung berarti dereng beres bahaya nggih. Heeh. Niku wane murid-murid kula ngeten mboten paham. Nggih. Kedah dipahamke niku nggih. Jadi nek adus calana yang padha adus gedhi nggih to. Paham adus gedhi ya? Biasa adus gedhi ora? Biasa gawat ya. Cah pondok biasa gawat ya. Ora beres ya. Nek sing mburi mono wis ndek bojo. Nek mbak pancen tiap bulan ini ada tamu datang tiap bulan itu. Nek lanang ora ono tamu tiap bulan. Pokoknya nek adus gajah terus gawat ya. Pun. Lah niku nggih taelene pisan meneh. Ketika Anda mandi besar, maka yang namanya bol atau masrubah ini harus didenke ya. Terus disiram. Nek urung berarti mandine durung sah, ya durung sempurna lah, nggih. Pun. Wa ghuslin ya, mandi termasuk thaharah. Tayamum tayamum termasuk thaharah. Tayamum niku fungsinya bisa untuk mengganti wudu. Bisa untuk mengganti mandi. Tayamum mandi piye? Guling-guling kok. Lah pripun? Ana Pak Kaji lho, nek arep omah guling-guling apa Pak Kaji? Tayamum kula. Ganti adus. Urung ngaji ngon Mbah Yai Ma'rufi kiarane ya. Kudune ngaji kabeh iki. Nah, jadi tayamum ya biasa nggih. Tayamum apa? Ngusap wajah, ngusap sirah. Wajah. Nek sirah kan kabeh. Ngusap wajah. Ngusap kedua dengan debu yang suci. Wes kok ditelok bab tayamum. Tayamum fungsinya untuk mengganti wudu, bisa untuk mengganti mandi wajib, bisa untuk mengganti anggota wudu, anggota yang diwudoni. Contohnya kayak Sohibul Jabair, orang yang punya apa itu? Blebet, gitu. Atau mengganti anggota yang tidak bisa dimandiin.
tidak boleh kena air. Lah itu diganti dengan Bismillahirrahmanirrahim. Berikutnya wa izalati najasatin, ngilangi najis. Najis harus dihilangkan, itulah kesucian. Itu namanya toharoh istilahan. Lah orang mau sholat itu harus suci. Jadi kalau nuwun sewu, kalau tabawul ya kudu bersuci dulu. Tahawud ya harus napa niku istinja ya. Berarti harus disucikan dulu kotorannya dan yakin bersih. Yakin, ojo ora yakin nggih. Nek ragu ya kudu dibaleni. Sampai yakin minimal don qawi, punya dugaan kuat sudah suci. Ini penting, bab kesucian itu penting nggih. Banyak hadis yang mengatakan ada orang disiksa di mana? Di dalam kubur karena tidak menjaga kesucian. Santri aja tiru supir truk ya. Nang dalan po pipis ya. Tur sing aneh sing dipipis apa bane? Rodone truk lho. Nek andur sampean ning Mataram ki ngulon ya. Mataram ki ngulon, kayak mesti gili ki jangan mambune pesing. Asale sedulurmu tunggal putu lho sing jadi yang kadang supir bareng karo kowe iki. Jadi niku penting nggih. Lah sing model-model ngono kae bahaya. Nek santri ya nek kae wong arti cok ya. Nek santri bahaya, bisa disiksa di dalam kubur karena tidak menjaga kesuci. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammat tuhar. Sekarang tu kalau tadi tu sekarang. Ammat tuharatu. Anapun utai tuharoh bidhomi kelawan domai tok iku fasmun. Jadi nek ama iki terus jawabe kudu diparingi fa'i. Wa masa ila fala tanhar wa amma bi nikmati rabbika fahaddis. Amma tuharah fasmun. Amma tuharatu anapun utawi tuharah bidhomi kelawan domai tok iku fasmun monggo aran libaqiyatil mai kedue turahane toya. Libaqiyatil mai kedue turahane toya. Ai mafadula mimma itoharatihi, mafadula mimma itoharati kala diapko fi nahwi al ibrik la fi nahwi birin au bahrin. Tuharoh, kalau toharoh itu bersuci, tapi kalau tuharoh itu artinya apa? Nama dari air sisa bersuci. Mafadula mimma itoharatihi, ya, air yang turah dari air untuk bersuci. Jadi maknanya jenengan bersuci pakai ibrik. Ibrik itu pakai apa ya? Pakai ceret. Nah, ceret kan kena ya, sekalipun tidak ada dua kolah ya, dicurne ya. Curne. Aqua niku. Ini aqua banyu mutlak ya, Yai. Mutlak ya. Nah, air mutlak itu aqua itu bisa untuk wudhu, yang penting cukup. Sisa dari wudhu namanya batu tuharoh. Tapi ya kayak aqua, kayak apa, baskom atau apa ya, atau ceret. Nek sampean wudune nang kali, sisane kan akeh ya. Kuwi arane dudu tuharoh niku. Wudu nang lautan, nang kali bukan tuharoh. Lah kalau nang kolah rong kolah ya, 2 kulah, yaitu termasuk sisa wudunya namanya tuharoh. Nah, sisa wudu niku nek jare kitab Fathul Mu'in nggih. Kena nggo tombo dinum. Pernah minum banyu wudu mboten?
Nah, itu dimulai besok ya. Ora tenan niku namuin wonten keterangane. Saged dados yakin mawon. Sing ora dadi tombo iku ora yakin masalah. Yakin insyaallah dadi tombo. Bismillahirrahmanirrahim. Walamma kana al-ma'alatan lithaharah. Walamma kana lanalikane ana. Walamma kana lanalikane nopal ma'u banyu iku alatan dadi alat lithaharati kedue sesuci. Istatrada mongko nusuli gunem. Istatrada mongko nusuli gunem sopal musannif mbahke musannif li anwa ilmiyahi maring macem-maceme pira-pira toya maceme pira-pira banyu. Faqala nuli dawuh sapa musannif almiyahu ing dawuh almiyahu ta pira-pira banyu alati ya juzu kang wenang ayasihu tegese kang sah apa tadhiru sesuci. Jadi at-tadhir bimana at-tahur. At-tadhiru yasiu kang sah apa at-tadhiru sesuci biha kelawan almiyah iku sab'u miyahin ana pitu pira-pira toya. Ketika air ini merupakan alat untuk bersuci, maka Ki Musonep berkesempatan untuk napa niki nusuli gunem itu untuk mengaitkan ya dengan menerangkan macam-macamnya air. Maka beliau dawuh almiyah allati yajuzu tadhir biha sabun. Air yang sah untuk air yang boleh diartikan yang sah. Air yang sah untuk bersesuci itu jumlahnya ada 7. Innama pasara jawab bisihah litab irati nahwil mahsub kal musabbal lisarbi fa inau yasihu at-tatahhur biha ma hurmati simalihi li ardil hosbi. Air yang sah untuk dibuat sesuci ada 7. Kok dikatakan yang sah ini apa artinya, kok tidak yang boleh itu aja? Karena seperti air yang musabbal lisarbi, kalau ada air ya, air di suatu tempat yang ditulis khusus untuk minum, ki nggo wudu kenapa ora? Wudu haram apa ora? Air ini khusus untuk diminum, untuk minuman. Terus sampean wudu pakai air itu boleh gak? Ya, tidak boleh. Tapi wudu ini sah apa ora? Sah. Sah tapi haram. Lah nang langgar barang kira-kira langgar air khusus nggo wudu apa sing nang apa tempat-tempat wudu apa mandi sing nang jaba kolah tapi nang jaba kae khusus wudu apa kena menurut pengadatan nggih nggo wudu apa nggo mandi? Nggo wudu. Nek khusus nggo wudu wae masjid ya ora kena apa gunane kanggo adusnya berarti nang jero kolah ya nang apa niku nang kamar mandi ada sendiri. Kadang orang langsung adus biur. Sing Pak wudu pinggir kabeh nih. Ono malah sing nguyu rata-rata tuh. Ruwet meneh kuwi. Arabi arane ya. Apa manane Arabi iki? Arabi. Ja'a Arabiyun. Maknane wong alasan. Wong alasan iki wong ora pengalah. Mbiyen zaman Kanjeng Nabi isih sugeng, Arabi teko nang masjid terus nguyuh nang masjid. Masyaallah ya. Bon.
Air yang sah untuk dibuat bersuci ini jumlahnya ada ada 7. Sah untuk dibuat bersuci ada 7. Kita jelaskan berikutnya. 7 itu apa saja? Yang pertama ma'us sama, ay an-nazil minha. Ma'us sama nyatane banyu langit atau banyu udan ya. An-nazilu banyu kang temurun minha saking as-sama. Berarti air hujan. Boleh Anda wudu dengan air hujan. Wa huwa al-matar. Wa huwa utawi ma'us sama iku al-mataru banyu udan. Yang kedua wa ma'ul bahri air laut. Ayil malih itu tegese banyu kang asin. Air laut itu boleh untuk wudu, tidak apa-apa ya. Ada kotoran banyak tidak masalah ya. Jadi kalau sudah laut itu kotoran masuk pun tidak jadi tapi nek niku ana kotoran ana apa ana lele kuning lele kuning ya aja nang kono wudune pindah lah. Lele kok kuning Nah itu air laut. Mulane ilmune ulama niku istilahnya nyegara, nyegara, ilmu yang nyegara. Sampeyan aja nuwun sewu nggih mamane ya, kaya Ndara Habib Lutfi nyegara ilmune. Nggih, tabakhur fil fikhi wa fil akhlak wa fil tasawuf. Sampean kelas banyu pira? Rongkolah rongkolah cok kurang. Banyu ki nek ora rongkolah kecempretan najis mboten? Nek ora ana rongkolah tahoyur amla kan najis mutanajis nggih. Lha iki kelas sampean kula niku banyu pi kurang rongkolah. Mulane ora macam-macam, ora aneh-aneh ngono lho. Aja tiru-tiru sing model antik-antik. Paham nggih? Kelase banyu kurang rongkolah. Nek rongkolah sik mending, rongkolah iki berarti nek kecepretan najis, bisa nek berubah najis, nek ora berubah ora najis. Tapi nek nyegara mbok ana lele sak trik ora masalah. Kali wah ilmune nyegara, amale nyegara. Ora satiru-tiru sampean. Nuwun sewu ki Pak, kudu diomongi genah-genahan. Baik model Ndara Habib sing model aneh-aneh ora satiru, nggih nggih. Paham mboten? Nang Kediri ki ana namine sapa? Gusmik padha, nggih. Gusmik niku sami. Gusmik niku kluyurane nang apa? Disko ngoten lho. Hotel disko. Lah sampean kelas banyu kurang rongkolah tiru-tiru. Kupak najis kabeh sampean. Ngono ae lah. Gampang ora angel-angel. Ora tiru-tiru aneh-aneh, Gusmi dan lain sebagainya banyak. Walinya Allah sing aneh-aneh ku kathah nggih. Pancen kadang-kadang tujuane khamiliz zikri. Jadi humul iku apa ya? Amal apike iki ditutupi ngono lho. Amal saene ditutupi ben ora konangan menung. Lah nek sampean kula kan amal saene kan diuruh-uruh kene nggih. Sedekah pe paling 1 juta pe njaluk ditulis sing genah. Wekku kudu ditulis kan dhuwur dhewe. Paling sedekah 1 juta gitu. Umpamane ngeten niku. Engko nek salat ngono ya diapi-apiki disregepke. Ternyata ning mburi ana calon maratuwa sale. Nang mburine ana calon mara. Akhire salate masyaallah wis khusyuk banget. Tapi calon maratuwane mulai ya wis salate cepet meneh wis. Salate dhewe iki seneng ditampilkan untuk dilihat orang. Nek bangsa wali Gusti Allah ora demen ngono kuwi. Dadi amal apa? Amal apike ditutupi idfin wujudaka fi ardil humul.
itfin wujudaka fi ardil humul ai wujuda amalik fi ardil humul, pendemen wujudnya ngamalmu fi ardil humul, di tanah yang humul, di tanah yang tidak diketahui orang banyak. Jadi amal sing apike aja diketok-ketok. Paham nggih? Ya sini meneh. Wa ma'un nahri lan banyu kali. Wa ma'un nahri lan banyu kali. Wa ma'ul ae inna fasaru limuka wal timali hilaliana. Al musarrif ilai al mindal itlaq walau abdalau bil azbi lakan aula. Azbi al khuluwi tegese banyu kang tawa. Jadi khuluwi di sini bermakna al azbi. Dudu manis dudu. Dudu banyu kang manis dudu. Banyu kali, banyu kang tawa alias tidak asin. Wa ma'ul bi'ri wa ma'ul bi'ri wa ma'ul aini wa ma'un nahri lan banyu kali wa ma'ul bi'ri lan banyu sumur ya, banyu sumur. Wa ma'ul aini lan banyu sumberan. Wa mau salji lan banyu salju, banyu apa? Es ya. Wa maul baroti lan banyu embun. Itu jumlahnya ada 7. Nah, jumlah 7 ini ben tekan suma tekan titik ya. Wa yajma'ulan ngumpulake hadhihi sab'ata ing iki banyu pitu. Apa kauluka ucapan ira manazala, nyatane ucapan manazala. Ma tegese banyu nazala kang temurun apa ma minas same saking langit au nabaa utawa nyumber apa ma au nabaa atau nyumber apa ma minal ardi saking bumi ala ayi sifatin hale tetep ing atase endi-endine sifat kanat kang tinemu apa sifat kanat kang tinemu apa sifat min aslil hilqati saking asale kedadian. Jadi banyu bituwi bisa ditakbirkan dengan kata-kata singkat mana jalan minas sama, yang turun dari langit. Jadi dihitung turun dari langit 1 hujan, bisa juga salju, bisa juga al-barot. Yang nyumber dari bumi berarti apa? Laut, sumur, kali. Yang satu napa mau? Sumberan. Itu pas. Ala ayi sifat tingkanat, dalam bentuk, dalam sifat apapun, yang penting asal hilkohnya seperti itu. Halakoni ala ayi sifat tingkanat min tu'min kakonihi hul au malih au launin kakoni abiyat au swat au ahmar au rai kayakuna lahu raihah thayyibah. Jadi asal hilkohnya bagaimana, asal kejadiannya itu tidak jadi masalah. Jadi umpamane menyumber dari bumi ternyata bentuknya air, tidak air seperti yang kita lihat. Airnya apa? Kelirnya merah kayak darah. Ya tetap itu suci dan pernah ada turun hujan, ternyata hujannya apa? Hujan darah. Ya tetap buat suci, buat wudhu boleh, tidak apa-apa. Memang asal hilkohnya seperti itu. Nah, kecuali kalau gini ya, seperti yang terjadi di daerah Banjar pernah terjadi. Banjar itu kalinya kan tidak ada kali yang menyenangkan. Kalinya kelirnya apa itu? Hitam kelam itu loh. Karena isinya air apa? Air buangan batik. Wah, itu setelah bertahun-tahun akhirnya sumur yang ada di sekitar kali itu baunya bau cucian batik itu. Nah, kalau itu berarti tidak bisa digunakan untuk itu namanya tercemar dari air apa tadi? Air kali yang sudah rusak itu tadi ya. Tidak ada itu di Pekalongan itu air yang jernih itu. Nah, mungkin kalau airnya jernih ya batik orang laris menurut wis. Jadi nek airnya itu budak itu tandanya batik lah. Allahumma
Mulanya pemerintah bingung akhirnya. Saya rasa itu saja, ada kurang dan lebihnya mohon maaf. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.